Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Granlanti de nownow de e wroko na san wi e kari a diftu National Risk Assessment. Disi na ondrosuku luku fa monitori nanga game tori e waka ini wi kondre. Owktu fa bangi tori e waka, efu kontraban nanga ogratidu no de na ini den sani disi. Freida di psa de, dan ministri Kenneth Amoksi fu Skowtu Afersi info bidyoso fu kondre abra fa den tori disi e waka. A rai fu verplegende makandra nanga a bigi grontapu orga Pan American Health Organization nanga a ministeria fu Gosontu Afersi e wroko nownow de na poti sani tapu papira fa fu meki gosontu afersi kon moro bun. A strategisch plan 2023 go miti 2028, leki fa den e kari en, mu de wan wrokosani gi a orga di un kari a fesi, a rai fu broeder nanga zuster, rai fu verpleegkundige, sobun fu sorgu taki den tori di den mu du fu meki a gosontu afersi waka moro bun go leki fa a mu go. Freida di psa de, dan a ministeria fu Prani, Kweki nanga Fisitori langa bun furu wrokosani gi prangron sma dya na ini difrenti distrikti. Ala ala na wan fo barki masin wrokosani den langa go. Den langa en gi sma ini den distrikti Paramaribo, Saramacca, Kawna, Wanica nanga Para. Ini den ten di de now fesi, dan owktu den tra distrikti sa feni wan okasi fu kisi den srefi wrokosani disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.